Ado bapokat di kampuang lai ka? Oi, Jak! Kajak! Kanciang! Woi, Kajak! Eh, iyolah samuang Jula nampak den mah. Nenang, nenang, mau Jula. Lolok tangah ari baa lo ko? Ndak kan cari pokat gayang? Nak noh, tomiknyo manik ati den nah. Nak nyari lah nang, Yun. Kok ndak ado pitiang bali rokok beko, jan manempe-nempe ang ka den lah. Oh, bonto itu ang ka den kini. Ang kicuah-kicuah je den yo. Awas ang yo. Ayamnyo nyumuik-nyumuik lah mangoe nyo mah. Muak ang nangani manuk mangani lu. Awas ang yo. Yo di abih no kasado dek paja, eh. Ndak tatingga no den ka saketek olah dah. Ko lah ompek buah jorong den lewati ko mah. Ndak ado pokat siok lah tingga lai dah. Ndeh, iyo nak awak mui lai. Pulang den nyo ka. Hah? Indak salah donga den ka? Baburu a lo urang kini ka? Oh iyo, buru solek mah. Weh. Pantang babayo posisi ko mah. Weh, konten.